Rupanya peurumoh cerewet. Lagèe teujalok. Biôk-biôk ka lé ligé. Peue takheun? Cit ka teujalok. Berarti ada masalah, hana tapeugah keu masalah. Nyang inan keu hidup bahagia. Ha? Berarti na peureulèe bahagia, teujalokkanlah. Nyoe malam nyoe berarti takheun laju peugah-peugah haba. Ya. Nyoe pidato untuk payah meulagu, weh, nan hai talon. Geulantoe silaturahmi nyang ka trép ka berselang sejak sigohlom puasa ureueng nyang ka meuleueng, berarti malam nyoe ka neuizinkan lé Allah kembali untuk saling bertatapan muka. Teuma bèk rugoe taduek-duek, bèk rugoe tameukanuri, tapeuingat-peuingat ata nyang ka tuwoe awai, atau taulang-ulang ata nyang ka lheueh tapeugah-peugah. Teuma nyang lôn harab teuk, nyoe peugah haba hana trép, adak jeuet tapeutrép ngon tanya jawab teuh. Karena meunyoe lôn nyang peugah, atawa Abu nyang peugah, ka pasti peue-peue nyang meuheuet kamoe peugah. Tapi meunyoe na pertanyaan, teuntèe saja nyan sesuai ngon selera ureueng deungoe, peue nyang dibutuhkan dalam kehidupan hari-hari. Jadi malam nyoe, inti daripada pembahasan, Rasulullah neuutus lé Allah adalah untuk neujak peubahagia ureueng donya ngon akhirat. Nyan secara keseluruhan tacok kesimpulan, walaupun na misi-misi nyang laén, intinya neuneuk jak peubahagia ureueng donya ngon akhirat. Bahagia akhirat nyan ka jelas. Mandum tanyoe tateupeue bahagia pasti ngon tamong syeuruga. Hana laén. Ngon meurumpok keuridaan Allah singoh lam syeuruga, deungon meurumpok rahmat dan tangieng Allah singoh dalam syeuruga, karena hana nikmat nyang paleng agong seuteulah tamong syeuruga seulaén deungon meulihat Allah nyang uroe nyoe taseumah-seumah, nyang uroe nyoe tayakini, nyang uroe nyoe tapatuhi, nyang uroe nyoe tataati, tapi gohlom tangieng bagaimana Allah itu. Tapi ngon tatamong lam syeuruga, puncak kenikmatan hakikatnya adalah dengan memandang kepada-Nya. Nyan bahagia akhirat. Tapi untuk bahagia donya, ha? Adak pih nabi-nabi ka wafeuet, ka 1400 thon nyang lalu geukeubah Quran ngon sunnah. Takalon uroe nyoe sang kok dit nyang rasakan keubahgiaan di donya. Bahkan ureueng Islam sendiri, maken geupeue Islam, maken hana bahagia. Bahkan sigoe-goe tangieng lagèe hi leubeh bahagia ureueng kafé. Nyang meunan? Apa salahnya? Walaupun sehakikatnya dak kafé nyan pih hana iteumé cit lom keubahgiaan. Tanyoe ngieng sagai bahagia, tetapi hakikatnya mereka juga masih merindukan kebahagiaan. Walaupun dubnoe canggih pengetahuan, dubnoe hebat teknologi, manusia hari ini mampu menciptakan yang kadang-kadang jameun hantom taduga. Ha? Deungon inovasi dan kreasi ureueng-ureueng uroe nyoe, terutama ureueng kafé, dumpeue jih peugöt. Ilôn baroe jih keu radio mantong hireuen lôn. Roh beuet-beuet lôn nyan teupeudeb radio na luak jeungeuk, nyan kon pura-pura, biet-biet luak jeungeuk pun na ureueng di dalam. Nyan watèe nyan. Saban berarti itu meunan cit. Sama ngon dua. Seukira watèe nyan na ureueng jak peugah, ukeue kamera jipeugöt ubé ujong punyok, kalender jipeubeuet ubé ujong jaroe. Ha? Ipeugöt iculok lam HP, sang hana soe patéh. Payah tapoh ureueng peugah meujameun. Tapi deungon keumajuan sains dan teknologi, Uroe nyoe, nyoe bé sagai alat, tapi multifungsi. Kalender nyang nyoe bé culok lam HP, kamera nyang payah tagulam-gulam uroe nyoe culok nyoe lam HP, Beureukeun na catatan-catatan pribadi payah beuna notes, uroe nyoe pih ka na lam HP, tateumiléh di beureukeun pakèk polpen, meunyoe hana panyang sikula tulésan teuh brôk, uroe nyoe dak brôk-brôk tatuléh ngon HP teutap hi göt. Hana meuri laju ureueng sikula ngon hana sikula. Artinya, akan ada nanti teknologi nyang laén nyang hana taduga sigohlom kiamat nyang leubeh dahsyat daripada nyang ka na. Peue nyang lôn keuneuk peugah? Manusia mampu menciptakan lagée nyoe alat. Manusia cukup hebat mampu berkreasi untuk teknologi, tapi nyang han jipeugét lé uroe nyoe nyang keu bahagia. Pakon han jipeugét bahagia? Kaphé sendiri nyang peugét HP uroe nyoe gohlom jeuet peugét bahagia walaupun jih na péng. Buktinya kaphé-kaphé ureueng-ureueng Eropa, na nyang jak peugét bahagia ngon cara jak crok-crok bak binéh panté. Kulét digeujok lé Allah putéh, tapi peureulée beuitam, maka jak adée droe beukeunong mata uroe. Apa yang mereka cari? Bahagia. Trok bak tingkat na semacam tempat disediakan tamong keunan tuka-tuka peurumoh, peurumoh lôn cok keu jih, peurumoh jih cok keu lôn, teuk cok basot lom. Dalam rangka apa? Mencari bahagia. Trok ma nyang mé taloe meugulong-gulong, jak u gunong, ék bukét ngon cukôp hék, tamong lam guha, jeungeuk keunoe, jeungeuk keudeh, lheueh nyan teubiet lom, mupeue tan, jak cari bahagia. Nyan peue tanda? Mereka sendiri sedang bingung di mana bahagia berada. Meudum ureueng kaphé nyang na péng belum mampu menciptakan bahagia, walaupun mereka mampu mendesain segala macam. Malah na nyang program untuk ineuk duek u planet dang-dang kiamat donya. Keudeh neujak duek. Walaupun nyan program hi nyoe, tapi ho, nyoe. Hai meusti ideh planet, kan pabrik-pabrik hana, takot han jeuet pabrik, pabrik itam langét ngon asap pabrik. Tapi nyan dum program, nyan dum seumangat, sampai pikirannya ke bintang, ha? Tapi gagal mereka di mana? Bahagia jipeugét. Peue lom tanyoe nyang hana péng. Nyang na péng gohlom jeuet peugét bahagia, apalagi tanyoe nyang gasien. Nyang meunan malam nyoe, walaupun ureueng peugah gohlom cit geutu'oh peubahgia droe geuh. Berarti judul malam nyoe, bahagia, di manakah kau berada? Cocok? Hah? Tahu meunan, tahu meunan nyoe. Pokok jih, nyang malam nyoe hana bahagia, nyoe hana. Ka hana dong. Boh nan bahagia. Bahagia. Adak pih tanyoe sigoe-goe na takhém-khém ngon seunang-seunang nyang hana permanen, misalkan, tika gét suntok tajak nonton sule-sule, kan. Tajak ngieng filem-filem dono, nyak bahagia. Ngieng-ngieng video-video lucu, nyan peureuséh lagée ureueng tuha jieb ubat reumatik. Jieb lé puléh, lheueh nyan biasa lom. Meunan cit tanyoe nyang takhém-khém keubahagiaan teuh uroe nyoe deungon tontonan, penglihatan dan pendengaran, berarti enteuk teuk rumoh boleh jadi ka krot teuh lom. Artinya, keubahagiaan nyang permanen nyoe gohlom mampu cit taraih. Ka nyang meunan? Pertanyaan. Nyoe enteuk mungkin neutanyong ilôn, nyoe neutanyong ilôn ilée. Kenapa tanyoe gagal tacapai bahagia? Dan kenapa mereka-mereka yang hebat-hebat dalam bidang dunia han mampu ciptakan bahagia? Apakah tidak ada bahan baku? Nah, bahan baku ka lheueh geujok lam Quran, bahan bakunya ada dalam hadis, bahan bakunya ada dalam agama. Tapi, kenapa mereka gagal menciptakan bahagia? Rupanya, pertama, gara-gara salah cara. Ipeugét-peugét na bahagia, pi caranya salah. Ujong buet Walaupun bahagia itu sudah diusahakan buat, akhirnya bahagia itu bagaikan produk gagal. Ipeugét-peugét na, tapi cara salah. Salah saboh cuntoh cara salah, uroe nyoe ureuëng geujak peugét bahagia ngon cara susah. Ha? Jak peugét bahagia ngon cara susah. Ngon cara susah. Adapun ureuëng jak mita bahagia meurumpok susah, nyan nasib. Ulang lom. Tanyoe mita bahagia, kemudian meurumpok susah, nasib. Nyoe nyang jeuet keu peukara, geupeugét bahagia ngon susah. Nyoe kan sira tatui seumayang meulhok jaroe lam punggong. Teungoh geupeugét bahagia, alatnya susah. Alat jih hana bahagia. Jadi ureuëng kadang kana keureta, miseue cuntoh tapeugah, nah. Keureta nyan upama troh ija, teuma thon ni meusigoe ngon lahé Soeharto. Miseue, nah. Man peue nyang jeuet masalah, kon minder teuh óh tapeudong sajan keureta ngon. Nyan sagai. Teuh ka telepon-telepon jak hai tajak bak Mandiri Mobil, teuh tapeudong Honda teuh, gob thon tinggi duit tanyoe thon jim Honda teuh. Payah tamita bak siren hana tumpang. Nyang inan menderita teubecut. Ujong buet nyoe payah kupeugét bahagia. Ka meunan? Caranya, bah kukredit. Geupeugét bahagia geukredit. Péng di. Hana siang le péng. Ha? Teungoh puta-puta lé meukredit. Nyoe kon péng kamoe dum, gaji kamoe pat. Geupeugét bahagia supaya meugantoe keureta ngon keureta barô, geukredit. Hai ka trok bak buleuen, duek nyan trok. Kai tunggai nyan. Demi nyak bahagia ngon keureta barô, tapi geupeugét ngon cara tamah susah nyang barô. Nyan peugét bahagia ngon cara nyang salah. Nyoe bukon. Seukira geukana'ah ngon keureta nyang kana, bahagia geuh cit. Karena bahagia itu produk kita sendiri, jeuet peugét keudroe. Mungken jih ureuëng-ureuëng susah nyan gara-gara susah nyang geupeugét keudroe. Saboh. Kedua, kenapa kita gagal menciptakan bahagia? Pertama, bunoe, salah. Salah cara. Salah cara. Kedua, salah duga. Geuduga-duga lé ureuëng bahagia nyan bak kaya. Nyoe bukon. Geuduga, geuduga. Geuduga. Hai ka kaya ka bahagia, padahai péng itu bukan alat bahagia, tapi alat ngon bloe keumauan. Péng. Ha? Taci teuhitong-hitong inoe, duek na keumauan tanyoe, sidroe-droe ureuëng. Seukira geubri umu 1000 thon, keumauan teuh hana habéh-habéh. Mandum na peureulée péng untuk tabloe keumauan nyang hana teubatas. Karena keumauan nyan peureuséh lagée tanyoe itong angka, kayém meureuka lôn peugah-peugah cuntoh, enti tabileueng sa dua lhée ka 10 ikeue nyan ka 11, enti tabileueng 11 12 ka 100 ikeue nyan ka 101, tabileueng 101, 102 ikeue nyan ka 1000, ka 1001. Tabileueng aju-aju sampoe ka 1 juta, ka 1 juta sa. Tabileueng 1 juta sa sampoe 1 miliar, ka 1 miliar sa, ka triliun, triliun sa. Nyang maksud, awai maté ureuëng habéh lumbôi. Dub nan keumauan teuh, dub na peureulée péng, dub na sép péng, dub na payah takeureuja untuk tabloe heuet nyang cukôp le nyan. Uap nyan meuhana teubahagia-bahagia kareuna tanyoe le heuet. Makanya nyang geupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha." Tidaklah makhluk yang melata di bumi kecuali Allah yang tanggong rezeki, nyang geutanggong nyan keubutuhan, kon keumauan. Maka na ureuëng nyang peutuha sapeue cit geupeugah lé Allah, Allah geutanggong rezeki, jra teuh agoe. Keumauan han troh, kon keubutuhan. Nyang keubutuhan rata ureuëng troh. Teukeudi gasien geuthat dua uroe agai geumutang breueh, nyan ka geubayeue lom. Nyang meunan keubutuhan dijamin, keumauan seubeutôi jih hana geujamin lé Allah. Pakon? Karena keumauan itu adalah nafsu. Meunyoe keubutuhan kon nafsu, walau deungon nafsu, tapi nafsu nyang dilegalkan dalam agama. Nyang meunan, tanyoe uroe nyoe menderita karena banyak kemauan, bukan karena banyak kebutuhan. Banyak, hana banyak. Hana banyak. Kebutuhan teuh sikula jameun SMP ka lheueh tameurunoe, ada primer, ada kebutuhan sekunder, ada kebutuhan leuek. Leuek nyan keuh keumauan. Beuna rumoh saboh nyang lagak, padub tingkat, ikheun nyan na kolam renang, ilikot nyan na ayôn, na bungong-bungong, bungong janda kembang, janda bolong, macam tu kan. Nyan kebutuhan atau keumauan nyan? Keumauan. Keumauan. Gara-gara nyan tidak tercapai, akhirnya dia sedang buat derita sendiri. Geupeugét bahagia, tapi meurumpok derita. Gara-gara salah duga bak geupike péng alat nyang membahagiakan. Salah. Memang na kata-kata, uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Ka nyang na? Nyan ilôn meunurot lôn, nyan kheun lam ileumèe mantek safsatah. Makna safsatah, hi nyoe padahai salah. Segalanya, kan? Uang bukan segala-galanya. Nyan cocok. Boh ureueng meuagama, boh hana meuagama, boh ureueng meuakhirat, boh ureueng meudonya, nyan setuju. Uang bukan segala-galanya. Tapi bak segala-galanya butuh uang, nyan salah. Pakon? Kalau banyak butuh, ya butuh uang. Kalau tidak banyak butuh, keupeue teuh uang le that? Tujuan udeb kon nyan udeb. Ka meunan? Maken le peureulèe, maken le butuh uang. Makanya segala-galanya butuh uang. Habib Rizieq jak sambot bak bandara nyan. Sampai macet jalan-jalan, sampai payah meupaké ngon Ustazah Nikita Mirzani. Nyan peue gara-gara geubagi-bagi péng peue? Hana. Malah na ureueng nyang ipiléh jih payah ibi péng lé beungoh, payah ijok breueh. Nyang ipiléh payah péng, tapi gobnyan hana payah, berarti segala-galanya bukan dengan uang. Ha? Meunyoe keu uang bukan segala-galanya, sepakat. Tapi segalanya butuh uang, keupeue teuma le teuta butuh that ari. Ban hana le butuh, ternyata hana that peureulèe le uang. Gara-gara salah duga, maka bahagia tidak tercapai. Lam bahasa Arab, kaya, ghina, atau meunyoe orangnya geusebut ghani. Karena tanyoe kheun-kheun, "Ya Ghani, ya Ghani." Ghani nyan nama Allah, wahai yang maha kaya. Karena ghani nyan yang kaya, ghina kaya. Peue nyang geukheun kaya, peue nyang geukheun ghani? Rupanya makna jih teutangieng bak kamus bahasa Arab, arti ghina itu tidak perlu. Nyan makna kaya. Maka geukheun, "Innallaha la ghaniyyun 'anil 'alamin." Sesungguhnya Allah Taala maha kaya kepada alam. Peue makna nyan? Allah hana peureulèe kepada alam. Geupeugöt langèt, Allah hana butuh kepada langèt. Allah geupeugöt bumoe hana butuh kepada bumoe. Geupeugöt tanyoe manusia geuyue seumayang hana peureulèe kepada seumayang. Seukira masa bodoh nyan ureueng hana seumayang, Allah teutap Allah. Hana peureulèe Allah keu tanyoe. Nyan keuh nyang kheun kaya. Hana peureulèe. Berarti enteuk ureueng hana le-le peureulèe, nyan ka kaya. Meunyoe ka kaya, tapi kok jai mantong peureulèe, mantong gasien. Péng triliun ka nyan. Tapi kok jai mantong peureulèe? Peureulèe keunoe, peureulèe keudéh. Nyan mantong gasien sesungguhnya. Nyan meunyoe tangieng dalam kamus makna kaya, itulah artinya. Makanya si kaya, teukeudi gobnyan hana geukeukang, dia tetap miskin dan susah. Hana patéh meucitèk. Di sana masih ada orang-orang lapar yang mampu menikmati kelaparannya. Di sana masih ada orang susah-susah tanyoe ngieng. Bak tanyoe ngieng gai susah. HP tek tut. Ingat kok geuseunang. Ha? Jadi, rupanya, nafsulah yang membuat orang menderita. Teukeudi ka Allah bi kaya, syukurilah kekayaan itu supaya tanyoe bahagia. Teukeudi tanyoe geubi kemiskinan ataupun kemerosotan, sabarlah, karena itu adalah resep bahagia. Nyan meunan bahan baku bahagia ka na. Ha? Syukur dan sabar. Sabar. Gara-gara salah duga, gara-gara salah cara, maka bahagia itu sampai mati. Ha, meurumpok. Kiban nyoe na. Bak lôn pike, nyan kan jeuet dua boh lé dalam tamah. Peue na tamah atau kiban? Inoe na tanya, ulôn na tanya. Apa itu bahagia menurut Bapak Ibu? Perasaan atau apa itu bahagia? Bunoe ka peugah bahagia salah resep, salah cara. Sebenarnya bahagia itu apa sih? Ya. Apa itu bahagia? Bèk tatanyong ilèe, kebalikan dari bahagia itu masalah. Ya. Asai masalah laju hana bahagia, asai bahagia ditanda hana masalah. Asai sedang bermasalah nyan hana bahagia. Nyan meunan, apa itu masalah? Asai kamoe phon masalah, nyan keuh nyan di teubiet teuh bahagia. Nyang geukheun bermasalah antara tidak sesuai keinginan dengan kenyataan. Asai keinginan ngon kenyataan hana sesuai, laju masalah. Nyan meunan, asai hana masalah, bahagia. Inoe meunoe. Sidroe ureueng agam sigohlom geumeukawen, pasti dalam angan-angan geuh, nyoe akan kumeukawen ngon ureueng inong nyang model nyoe, nyang meunoe, nyang meudeh, macam tu gamba. Ha? Nyang beuromantis, ha? Nyang iteu'oh mita péng. Nyan jak lheueh meukawen bi iteu'oh mita péng, po péng keubah i depan. Di cara mita péng. Ha? Meunan cit ureueng inong, bak iming-iming nyoe beumeurumpok lakoe geuh beumeunoe beuromantis seulalu. Ha? Beubèk le teubiet malam, nyoe ka pasti ureueng inong keu nyan. Nyoe tanyoe kon bak tiep poh 3 malam bak warong di ureueng inong ngon meutai guléng di sidroe. Nyan hana sesuai antara keinginan dan kenyataan nyang geuidam-idamkan beureucéh ka meunan. Nyan keu masalah. Meunyoe nyan geupeugah masalah, di sana dia sudah hilang bahagia. Geutanyoe meunan cit nyang taiming-iming beureucéh, beumeunoe beumeudeh, rupanya ka lagèe nyan teuh keujadian. Trok bak beumangat imagun. Teunyata, teuta pajoh. Gulai pliek hi bubur kacang ijo. Ha? Nyan ka masalah lom. Pakon keinginan dan kemauan, kenyataan hana cocok. Kok ka masalah lom. Ya. Nyan óh meunan berarti masalah. Ketika bermasalah dan taanggap nyan saboh masalah, laju gadôh bahagia. Nyang meunan pertanyaan Abu, kiban nyang kheun bahagia? Tidak ada masalah atau ada masalah tapi tidak dipermasalahkan, laju bahagia. Cuba keunan Abu. Ya, tapi meunyoe ureueng bahagia ada lam masalah, kon bahagia lé cit. Ya, karena ada masalah tidak dipermasalahkan. Meusti meunoe. Heeh. Geutanyoe kadang-kadang meunoe. Nyoe biasa jih masalah keluarga tapeugah aju. Boh ureueng inong, boh ureueng agam. Di ureueng agam geupeureulèe ureueng inong geuh beu lagèe nyoe. Seuteulah keuluwarga. Nyan meunyoe gohlom lagèe heuet droe geuh nyan, sabe-sabe geupaksakan beu lagèe nyan. Ha? Berarti nyan gobnyan hana geumaklumi, kon nyan lé. Tapi, keutika geukheun, pabila kana masalah lagèe nyan, geukheun laju, lagèe teujalok. Na masalah, eh? Rupanya peurumoh cerewet. Lagèe teujalok. Biôk-biôk ka lé ligé. Peue takheun? Cit ka teujalok. Berarti ada masalah, hana ada peugah keu masalah. Nyang inan keu hidup bahagia. Ha? Berarti na peureulèe bahagia, teujalokkanlah. Ha? Na ngon tu nyang hana meu'oh saoh, ka teujalok ku. Ya, kacau dia. Ada ibu pun, bukti jalok tu. Bukti jalok laju. Laju hana masalah. Jadi,